أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. D wagi dders wis 31 di ddurus n fiqh السنة النبوية. Dders n wass-a, lɛunwan-ines فقه الأولويات. U d netta d lḥelqa tamezwarut di lmewḍuɛ-agi umi nsemma fiqh al-awlawiyat. Walit ay atmaten lmawaḍiɛ wa icudd ar wa. Ad ken-id-smektiɣ baɛḍ lmawaḍiɛ-nni iɛeddan, tineggura. Yiwet lǧumuɛa nexdem-d dders ɣef ssunna u lbidɛa, bac imdanen ad meyyzen u ad ferqen gar ssunna d lbidɛa. Mbeɛd yusa-d dders wayeḍ umi nsemma الفرقة الناجية. Ncerḥ-d lḥadit n Nnbi عليه الصلاة والسلام i d-yenna bḍan lyahud f kada firqa, bḍan nnṣara f kada firqa, yewweḍ-d s inselmen, yenna-d: وتفترق أمتي إلى 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. Akken ma llant ad kecment ǧahennama siwa yiwet. Anta d yiwet-agi lfirqa nnajiya? Nefser-d lḥadit-agi, nenna-d acu d-nenna lweqt-nni, ur ilaq ara ad nessexdem yiwen lḥadit neɣ yiwet n laya bac ad nebḍu lumma, bac ad nefreq lumma, xaṭer d lmuḥal Ṛebbi subḥanu neɣ Nnbi صلى الله عليه وسلم a ɣ-d-yini ayen ara ɣ-yebḍun, ayen ara ɣ-iferqen, ayen ara ɣ-isḍeɛfen. Mbeɛd ddurus wayeḍ d-yusan fi lfiqh al-ixtilaf. Nenna-d lixtilaf-agi yesɛa lfiqh, yesɛa ḍḍawabiṭ, yesɛa lqawaɛid. Nehder-d mbeɛd fi ccariɛa, illa yesɛa lmanṭiqat lqeṭɛiyat, lmuḥkamat, yesɛa lmanṭiqat ḍḍanniyat, lijtihadiyat. Yakk tigad-agi mbeɛd axiren nemmeslay-d ɣef ddin n nnaṣiḥa, ubeɛdin فقه التغيير، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, ubeɛdin yusa-d فقه التغيير. Amek ara ibeddel yiwen seg yiwet lweḍɛiyya yellan diri-tt ɣer lweḍɛiyya yelhan. Ass-agi, ad nekcem deg yiwet n silsila min lmawaḍiɛ, lmewḍuɛ n wass-a fiqh al-awlawiyat, bac ad nefhem lqawaɛid n ccreɛ n lislam, amek ara yili tteɣyir, amek ara yili nnaṣiḥa, amek ara tili nnaṣiḥa, amek ara yili الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Lmewḍuɛ n wass-a, nniɣ-d fiqh al-awlawiyat, lḥelqa tamezwarut, التمهيد. Ttemhid, ad sbegneɣ ay atmaten belli التكاليف الشرعية, yeɛni ttakalif i ɣ-d-ikellef Ṛebbi subḥanu di ccreɛ-is, mxallafent, mxallafent. Mačči d yiwet n ddaraǧa i sɛant. Tella ddaraǧa ɛlayen, ddaraǧa tamecṭuḥt, mxallafent ddaraǧat. Daɣ leɛmal, leɛmal, am akken qqaren s teqbaylit, lecɣal mizwaren, lecɣal mizwaren. Mi ccreɛ iwekked-d tamsalt-agi, inna-yaɣ-id lecɣal neɣ leɛmal myezwaren, ila win i ilaq ad t-nexdem d amezwaru, wa ad t-nexdem d wis sin, wa d wis tlata, ila axirih. Kadalik ay atmaten leḥkam ccerɛiyya, daɣ mxallafen leḥkam ccerɛiyya. Mi ara d-tiniḍ matalan lferḍ, yesɛa amkan-is. Mi ara d-tiniḍ lmendub neɣ lmustaḥeb, yesɛa amkan-is, mačči kif kif. Mačči am lferḍ am ssunna, mačči am lferḍ am lmendub neɣ lmustaḥeb, daɣ di lmuḥerramat, neɣ deg wayen iɣef i d-yenha Ṛebbi subḥanu, lmenhiyat, lmenhiyat. Illa lḥaram, illa lmekruh, illa lkarahat tteḥrim, karahat ttenzih, mxallafent. Illa wayen iḥerrem Ṛebbi subḥanu, yenna-d d leḥram. Illa wayen i ɣ-d-yenna ccreɛ d lmekruh. Ur ilaq ara nekkni ad t-nesseɛdel, ad t-nesseɛdel, ad t-nerr kif kif, mxallafen. Tigad-agi ay atmaten, awalen ḥwaǧen-tent deg lḥayat-nneɣ, bac amdan ad yexdem lecɣal-is gerrzen. Tis snat, di lɛibada-nneɣ, bac ad tili ṣṣeḥḥa, ad tili ur teɛwij ara. Kadalik di lmuɛamalat-nneɣ, ma nefhem fiqh al-awlawiyat, ur nxeddem ara lɣelṭat timeqqranin, ur yettili ara uhuddu, ur tettili ara txeṣṣart. Am akken ad nefhem di dders n wass-a akked di ddurus i d-iteddun. Daymen di ttemhid, bac ad nẓer belli lecɣal myezwaren, ad d-nawi yiwet laya, yiwen lḥadit. Ṛebbi di surat Ttawba, di layatayn 19, 20, yenna-d: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون. Yeɛni ur ilaq ara ad tesɛedlem wigad-nni iqeddcen, ixeddmen ssiqaya i lḥuǧǧaǧ u lmuɛtamirin deg uxxam n Ṛebbi, neɣ wigad iɛemmren axxam n Ṛebbi, neɣ akked wigad, wagi di lǧiha neɣ di tama tayeḍ, wigad d-innan umneɣ s Ṛebbi, akk s lyawm al-axir, s laxert, ijuhed fi sabilillah. Ayɣer d-inna Ṛebbi subḥanahu akkagi? Xaṭer, smeḥt-iyi, ma yella yiwen iqqim di lǧameɛ, yettẓalla, yettuẓum, yettsebbiḥ, a lxir a rrbeḥ, la moquette, climatiseur, tiferfarin, a sidi umbaba, les ventilateurs, a lxir a rrbeḥ, wagi yelha, yelha, igerrez, yecbeḥ, ma sha Allah. Walakin semmeḥ-iyi, i win akken illan di ǧebhat ddifaɛ ɛan sabilillah, ddifaɛ fi sabilillah, ddifaɛ ɛan illah, wa ddifaɛ ɛan lmuslimin, wa ddifaɛ ɛan lumma, wa ddifaɛ ɛan lawṭan, wa ddifaɛ ɛan lmuqeddasat, mxallafen. Awal yumen s Ṛebbi, yumen s laxert, yettẓalla, yettsebbiḥ, walakin yerna zzyada. Yiwen wass, smeḥt-iyi, yella qqaren-as Ɛebdellah ben Mubarak, nebder-it-id di dders amezwaru di ḥalaqat n fiqh sunna nabawiya. Ibn Mubarak-agi d lfaqih, yesɛa lfiqh yerna d amjahed fi sabilillah. Almuhim, di lweqt acu d-nniɣ, asmi s-nnan ya Ibn Mubarak, كثر وضاع الحديث، هذه الأحاديث الموضوعة. Yeɛni llan kra n yemdanen, ya Laṭif, ttawin-d imeslayen sɣur-sen, wa s-qqaren d nnbi i ten-id-yennan, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad d-yawi ameslay, ad t-icebbeḥ akken ad t-iseggem, Allah, Allah, ad k-yini yenna-d nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Dɣa aṭas n yemdanen ḥesben-ten d laḥadit, nitni d lekdeb. Yeɛni skaddben-d f nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. A tagi d lmeḥna tameqqrant. Asmi s-nnan ya Ibn Lmubarak, هذه الأحاديث الموضوعة, aṭas n lekdubat i d-xedmen yemdanen f nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ونسبوها إليه. D acu sen-yenna? Inna-yasen: تعيش لها الجهابذة. Yeɛni llan yergazen ara ibedden ad ḥarben f ssunna, sɛan iɣerbalen s ara ṣeffin ssunna. Ssunna yellan tṣeḥḥa d tidet, attan tella, ad tt-ssiwḍen yemdanen, ur aɣ-d-taweḍ ara ass-a. Ma yella d awal n lekdeb, mi ara iɛeddi deg uɣerbal, ad d-iban lekdeb-is, wa t-rren akkin, wa t-refḍen, wa t-zzizden ssunna n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. خدام ميراث النبوة. Ṭeyyeb, lɛalem-agi, lfaqih-agi, yiwen wass yura-as tabrat i yiwen, d ameddakel-is. Ameddakel-agi-ines iqqim gar Mekka d Lmadina, yeɛni gar Lmesǧid Lḥaram, Lkaɛba, Allah, Allah, akked Lmesǧid Nnabawi di Lmadina Lmunawwara. Yufa-yas, teffeɣ fell-as swaswa. Wiyaḍ, akka Ibn Mubarak u ɣiru, d lmujahidin, ttḥaraben f lislam, ttḥaraben f lawṭan, ttḥaraben f lmuqeddasat. Alors, winna yufa-yas di Lkaɛba, yeqqim, yeɛbed Ṛebbi, yettẓalla, yettuẓum, yeqqim. Atmaten-is ad ttmettaten fi sabilillah. Dɣa Ibn Mubarak yura-yas tabrat, yenna-yas: tura yezmer ad k-id-yekcem cciṭan seg yiwet n tewwurt tewɛer, akken s-isemma Ibn Lqeyyim, bab ṭṭaɛa, mačči si bab lmeɛṣiya. Bab lmeɛṣiya aṭas deg-wen, pas de problème. Lukan tura yiwen d-yini cciṭan, ur ttẓalla ara, sinon jamais, ẓẓulleɣ 20 sna, mbeɛd ad s-ǧǧeɣ. Ur zmireɣ ad kellex i tagi. Normalement, c'est rare imi yettkellix. Neɣ ad k-yini aha kan, ruḥ s wayen iḥrem Ṛebbi subḥanahu, bɛid ccer. Aw Ṛebbi yenna-ak: فاجتنبوه, nekkini ur t-ttaɣeɣ, ur t-znuzuɣ, ur t-id-ttawiɣ d akadu. Cfut-as i tagi. Xaṭer llan kra lɣaci akken nekk ur t-tesseɣ ara, walakin ma d akadu, maɛlic. Ila axirih. Walakin mi ara k-d-yas cciṭan min babi ṭṭaɛa, tagi tewɛer. Tagi tewɛer, Ibn Lqeyyim ad d-iɛiwed ɣer wawal-is, yenna-yak: الشيطان يأتيك من باب المعصية فإن عجز يأتيك من باب الطاعة ولا يهمه بأيهما فاز. Netta yexdem-ik la cible, yebɣa ad k-id-détruire. Alors, ad k-d-yas si tewwurt n lmeɛṣiya, ma ur k-yezmir ara, ad k-d-yas si tewwurt n ṭṭaɛa, ad k-ikellex, ad k-icuf aqendur, rubbama ad k-ilhu s yiwet n ssunna ad tettuḍ lfariḍa, Rubbama kilhu s yiwet lfariḍa, ad tettuḍ lefrayeḍ tiyaḍ, akka ad cerḥeɣ mbeɛd, ila axirih. Ubeɛd yenna-k: ولا يهمه بأيهما فاز. Lmeɛna-is l'essentiel ad k-id-détruit. L'essentiel ad k-issebɛed ɣef Ṛebbi subḥanu, u ad k-issekcem di lmeɛṣiya بطريقة أخرى ذكية. Alors Ibn Mubarak yenna-as a leflani, attention, yenna-as aql-ak di dir Mekka Lmadina, tufiḍ-as, teffeɣ fell-ak Lkeɛba, zdat-k lxir, rrbeḥ, ma ca Allah. Ad tettuḍ atmaten-ik iǧahaden fi sabil-llah, i fad, i lmeḥna, i laẓ, i leɛtab, i yiṭij, i ɛawaz, ila axirih. Mbeɛd iceggeɛ-as yiwet n tebrat d asefru, amek i s-yebda kan akkenni, yenna-as: يا عابد الحرمين. Yeɛni a win yellan iɛebden Ṛebbi di lḥaramayn ccarifayn, gar Mekka u Lmadina, yenna-as: يا عابد الحرمين لو أبصرتنا لعلمت بأنك بالعبادة تلعب. Yenna-as a lukan ad d-twaliḍ lmujahidin iǧahaden i wudem n Ṛebbi, d acu n lmeḥna i sɛeddayen, ad teḥṣuḍ belli aql-ak ad tleɛbeḍ, ad tleɛbeḍ s lɛibada-inek. Alors dagi aytmaten, Ṛebbi mi d-yenna: لا يستوون, mxallafen, mkul yiwen di ddaraǧa-ines. Mbeɛd ikemmel Lqur'an yenna-d: لا يستوون عند الله, yeɛni di lmizan n Sidi Ṛebbi, والله لا يهدي القوم الظالمين. Mbeɛd yenna-d: الذين هاجروا, wigad ihujren, وجاهدوا, juhden, في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم, juhden s lmal-nsen, s cci-nsen, s lerwaḥ-nsen, أعظم درجة عند الله. Ha-t-an fhem ddarajat. Wigad-agi i d-yenna Ṛebbi subḥanu, ifka-yasen ddaraǧa ɛlayen, ddaraǧa lɛaḍima, أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. D wigad-agi i ifazen ɣer Sidi Ṛebbi yawm lqiyama. Madam cci-agi neẓra-t, ad nuɣal ɣer ṣṣuḥaba, nitni sɛan la théorie ɣran-tt, mbeɛd fkan-aɣ-d la pratique. Ad naf ṣṣuḥaba, yeɛni كانوا حريصين أشد الحرص, yeɛni sɛan lḥirs d ameqqran bac ad ẓren darajat leɛmal. D acu i iḥemmel Ṛebbi, d acu i iḥemmel Ṛebbi akteṛ, d acu i iḥemmel Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d acu i iḥemmel akteṛ. Lidalika aṭas isteqsiyen i steqsayen ṣṣuḥaba, mi ara s-inin: أحب الأعمال إلى الله, d acu-t lxedma i iḥemmel Ṛebbi aṭas, d acu-t lxedma i iḥemmel Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam aṭas, ila axirih. الأحاديث كثيرة، أختار من تلك الأحاديث حديثين. Lḥadit amezwaru, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, d acu s-yenna? Yenna-d Abu Hurayra, yiwen si ṣṣuḥaba yesteqsa Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, amek i s-yenna? Yenna-yas: يا رسول الله, d acu-t أفضل الأعمال? D acu-tt lxedma tameqqrant i iḥemmel Ṛebbi subḥanu? Ijaweb-it-id, yenna-yas: إيمان بالله ورسوله. Ad tamneḍ s Ṛebbi akk s Nnbi-is. قيل ثم ماذا؟ Mbeɛd, d acu d-yusan? Yenna-yas: الجهاد في سبيل الله. Ad tjahdeḍ fi sabilillah. Mbeɛd yenna-yas: d acu d-yusan après? Yenna-yas: حج مبرور. Dagi lḥadit ṣaḥiḥ, rawahu Limam Lbuxari. Lḥeǧǧ lmebrur, akken d-yusa lḥadit wayeḍ, ur yesɛi ara lajer siwa, neɣ lǧaza, siwa lǧenna. Yenna daɣ lḥadit wayeḍ, win ara ma yefka Ṛebbi lḥeǧǧ lmebrur, ad yuɣal am akken i t-id-tesɛa yemma-s d ajdid. Yeɛni, s-ikkes akk Ṛebbi lmaɛaṣi-ines. Yella lḥadit Ibn Mesɛud, d acu d-yenna? Yenna-yak, steqsaɣ Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d acu lxedma i iḥemmel Ṛebbi akteṛ? Ayɣer ṣṣuḥaba كانوا حريصين, steqsayen isteqsiyen-agi? Teẓram ayɣer? Bac ad qerben ar Ṛebbi akteṛ, hada ma kan. Ad steqsayen d acu i iḥemmel Ṛebbi akteṛ, bac ad xedmen, bac ad sɛun azal ar Sidi Ṛebbi. D acu s-yenna dagi lǧawab? Yenna-yas: الصلاة على وقتها. Muqel, mxalafent les réponses. Les questions, c'est les mêmes, kif kif. Walakin les réponses mxalafent. Teẓram ayɣer? Nnan-d lɛulama: لاختلاف المخاطبين وتباين الأحوال. Ça dépend, ɛla ḥsab lḥal. Ccix n wass-a, akk ad yas yiwen yeqqar, ixuṣ di les maths, rriyaḍiyat. Lbaqi akk labas. Ccix ad s-yini, keččini rekkez bezzaf les mathématiques. Mačči lmeɛna-is wiyaḍ ad ifreḍ deg-sen, xaṭer wagi yestahel ad s-yefk nnṣiḥa-agi. Wayeḍ physique, wayeḍ lɛulum, wayeḍ ccariɛa, wayeḍ lluɣa, ila axirih. Daɣen Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam kif kif, am ṭṭbib akked imuḍan, yesɛa ɣur-s ddwawi, ad d-yefk ddwa ilaqen neɣ inusben i umuḍin. Lidalik ma tessnem les questions kif kif, walakin leǧwab mxalafen, d wagi i d ccerḥ-is, d wagi i d ttefsir-ines. Ṭayeb. Ibn Mesɛud-agi mi t-isteqsa, yenna-yas: "D acu lxedma i iḥemmel Ṛebbi akter?" Acu i s-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? Yenna-yas: "الصلاة على وقتها." Ad tẓalleḍ di lweqt. Ama طبعا الوقت الاختياري، الوقت الاختياري akked الوقت الضروري, dagi lfuqaha fkan-d ttafaṣil. Lidalik Ṛebbi subḥanahu yenna-d di laya tayeḍ, yenna-d: "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Hatan lḥadit iwekked-d f cci-agi. Mbeɛd ini-as: "ثم أي؟" Mbeɛd taẓallit fi weqtiha, acu d-yusan? Inna-yas: "بر الوالدين." بر الوالدين, ṭaɛet lwaldin. Mbeɛd inna-yas: "ثم أي؟" D acu ad d-yasen après? Inna-yas: "الجهاد في سبيل الله." Daɣ lḥadit-agi ṣaḥiḥ, رواه الإمام مسلم. Tura aytmaten, ad nuɣal di ttemhid daiman, هل ترى الأمة tṭebbeq d acu d-yenna Ṛebbi d Nnbi? الجواب, malheureusement, ala. Mačči akk 100%, xaṭi, walakin aṭas i yellan umi qqaren الخلل. هناك خلل في ترتيب الأولويات. ميزان الأولويات مختل. Yeɛni, ayen ilaqen ila d amezwaru yuɣal d aneggaru, ayen illan d alemmas yuɣal d aneggaru, ayen illan d aneggaru yuɣal d amezwaru, إلى آخره. Am akken qqaren Leqbayel awal-nni aṭas i d-nebder, ma kini, yuɣal uqelmun s iḍarren. Akka i qqaren. Aqelmun, amkan-is iban. Iban umkan-is anda. Aqelmun, imma ad iɣum aqerru, imma ad yili ger tuyat. Wagi d amkan-is. Ma tucḍaḍ-nni uqendur, anta d ukessar, s iḍarren n umdan. Imma tafeḍ yiwen iqleb abernus, aqelmun irra-t s iḍarren. Allah ɣaleb, yuɣal uqelmun s iḍarren. Daɣ tura aṭas n yemdanen inselmen i yerran aqelmun s iḍarren. Lamtila aṭas. Ad kureɣ على سبيل المثال. Matalan, llan kra n yemdanen, ddin umi yefka Rebbi lmertaba tamezwarut, وهو الكلية الأولى من الكليات الخمس, aṭas n yemdanen i t-yerran akk d aneggaru. Xaṭer ccreɛ il est logique, inak ddin d amezwaru, mbeɛd النفس، المحافظة على النفس، المحافظة على النسل، المحافظة على العقل، المحافظة على المال. Lmal d aneggaru, yesɛa azal. Attention, lmal yesɛa azal. المال عصب الحياة. Lmal d netta i d lɛaṣab lḥayat u ɛaṣab ddaɛawat. Walakin mačči d netta i d amezwaru, ur izwar ara ddin. Lmal سيكون خادما للدين، سيكون خادما للنفس، سيكون خادما للعقل، للعرض، كما قال الشاعر: "أصون عرضي بمالي لا أبدده، ألا بارك الله في المال، أو في المال إذا ذهب العرض." Yeɛni ma iruḥ lɛirḍ, awer ibarek Rebbi di lmal. Alors timsal-agi myezwarent. Walakin llan kra n yemdanen, cci, trika, lmal, yezwar ddin, yezwar kulci. Alors yuɣal uqelmun s iḍarren. C'est pour ça, mi s-in kra teẓẓalleḍ, kra tɛebdeḍ, Rebbi subḥanu iqqar-ak mazal lḥal, aql-i almi dda. Abennuɣ, xeddmeɣ, d ttjara, lḥaṣul, ad i-tadreḍ, ila axiri, mazal. Le projet-agi n ddin, yeǧǧa-t d aneggaru, normalement, d netta i d amezwaru. D acu yeḍran? Imexlaq-agi ur ṭebbqen ara fiqh al-awlawiyat, ur ṭebbqen ara maratib al-aɛmal. D ccɣel i ilaqen ad yili d amezwaru, yuɣal d aneggaru. Ṭayyib, ad nekcem gar wigad yettẓallan. Supposons yiwen tamẓallu, maca ila axiri. Neɣ qbel ad naweḍ ɣer tagi, smeḥt-iyi, di l'arkan, arkan l'islam, ixi teẓram xemsa. La ilaha illallah Muḥemmed Rasul d tamezwarut. D tamezwarut sûr. Après tagi acu d-yusan? Ǧawbet-d kunwi a ǧmaɛet lxir. As-salat. Lḥadit, ḥadit Ibn Ɛumar, ḥadit Lbuxari u Muslim. Yeɛni waḍeḥ. Inna-yas: "بني الإسلام على خمس." Yebna lislam f xemsa terkizin, tamezwarut la ilaha illallah Muḥemmed Rasul, tis snat d taẓallit. Nekni ɣur-neɣ, gar-aneɣ kan ay atmaten. Anwa i yesɛan zzher aṭas, aṭas, d taẓallit neɣ d Remḍan? Di Lezzayer? Ad nehder f Lezzayer. I yesɛan zzher d ameqqran d Remḍan, mačči d taẓallit. Alors, هذا خلل. هذا خلل. Remḍan ur ilaq ara ad iṭṭef amkan n tẓallit. Lidalik ɣur-neɣ, ataya Remḍan qrib, mazal ara aṭas. Llan kra n yemdanen, alamma d-yiweḍ Remḍan kan ara yeẓẓal. Ad yeẓẓal le premier jour, même s ttarawiḥ, ɛla fikra. Ad tafeḍ, ma sha Allah, taẓallit, ttarawiḥ. Ass n lɛid, balak ad yeẓẓal, akken ara yeẓẓal lɛid, bqa ɛla xir, ad s-yefk lkunji n 11 n wagguren. 11 n wagguren, congé. Llan wiyaḍ ad tessen ccrab, lxemr, akramakum Allah, mi mazal 40 yum, dɣa ad iḥbes ccrab. Ur itess ara. Ayɣer? Ad ixdem lavage, lavage graissage. Akini ilaq ad steqbleɣ Remḍan zeddiyeɣ. Bilmunasaba ad aɣ-telha tagi, ya. Xir akka wala ulac. Ṣafi 40 yum, ur itess ara, rnu-yas aggur, ur itess ara, 70 yum, llan lɣaci yehdi-ten Rebbi, ttkemmilen mbeɛd. Akini xlaṣ, bqa ɛla xir, a tissit, ay win iḥrem Rebbi subḥanahu. Llan wiyaḍ ttuɣalen. Alors, muckil ay atmaten, hunaka xalal. Taẓallit, lmertaba tis snat. Mbeɛd Remḍan d-yas après. Alors, hunaka xalal fi tertib al-arkan, arkan wa rakaiz al-Islam. Ma d wigad yettẓallan, ttruẓum ila axirih, daɣ sɛan des fois lxalal. Anda sɛan lxalal? Izmer ad tafeḍ yiwen, semḥet-iyi, yettruḥu ɣer temsal timecṭaḥ di ddin, xaṭer llant tmeqqranin timecṭaḥ, nebɣa neɣ nugi. هناك أصول في الإسلام وهناك فروع، جزئيات. الأصول ad qqiment d الأصول، الفروع ad qqiment d الفروع. Kul yiwen deg umkan-is. Mi ad tafeḍ kra n yemdanen, الأصول ad tent-rren d rrif, ad ruḥen ad sqerdicen timsal timecṭaḥ, les détails, les détails di ddin, wa ad mxalafen, wa ad mceččawen, wa ad mɣunzun, ila axirih. Wa ad myenkaren, wa ad terwi fell-asen, d lgirra gar-asen, d ṭṭrad, annect-ilat. F acu mceččawen, f acu nnuɣen, mačči ɣef tmeqqranin, ɣef tmecṭaḥ. Alors, dagi ass-a, ad k-ihdu Rebbi, هناك خلل. Ɣas ad tettuẓumeḍ, ad tettẓallaḍ, ad tḥuǧǧeḍ u kullec, walakin tɣelḍeḍ. لأن الصراع حول الجزئيات أمر واقع قائم منذ عصر الصحابة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فإذا اتسعت صدورهم لها، فكيف تضيق صدورنا لها؟ Timsal-agi, les détails-agi, même ṣṣuḥaba mxalafen fell-asent. Ad qqimen akka di lxilaf alma tenger ddunit. Ayɣer nitni ssnen ad ɛicen akked temsal-agi mebla ma mɣunzun, mebla ma xedmen lmacakil, nekkni cwiṭ kan nexdem lgirrat? والاختلاف حول الجزئيات-agi, ay atmaten, هذا يؤدي إلى مساوئ، منها، tamezwarut, إلى تضييع الأوقات، وإلى تبديد الطاقات، وإلى صناعة الأزمات، وإلى تمزيق العلاقات. Rebɛa lmaṣaib ara d-yasen. Lmuṣiba tamezwarut, تضييع الأوقات. Ad neqqim ḥanun zanun, yenna wagu, yenna waḍu. Tilufa timeqqranin neǧǧa-tent, nruḥ ar tmecṭaḥ. Mbeɛd ad d-fkeɣ les détails, ama di dders n wass-a, mi dders d-iteddun. Mbeɛd tagi d ssiya tamezwarut. Ssiya tis snat, ad nḍeyyeɛ les énergies, ṭṭaqat i ilaq ad tent-neḥrez, ad tent-nettḍeyyiɛ baṭel, وهذا لا يجوز. Tis tlata, ad neṣneɛ les crises, lazamat di ulac. Tis rebɛa, taneggarut, ad nebḍu, ad nuɣal ad nebḍu am akken am ibawen f lluḥ, تمزيق العلاقات, ad negzem akk lexyuḍ akked yimraren i d aɣ-icerken. Alors, ay atmaten, tigad-agi, ad tafeḍ wiyaḍ ad yettuẓum, medden ɣef Remḍan. Yaxi nniɣ-awen-d yiwen wass ad tafeḍ yiwen, ad s-yini: "Sker-t-id ar ṣṣḥur", yaxi akka i qqaren. Netta Remḍan ur yettuẓum ara, walakin sker-t-id ar ṣṣḥur. Mi s-tenniḍ ayɣer, ad k-yini lferḍ ulac, meqqar d ssunna, ur ilaq ara nferreṭ deg-s. Yeṭṭef di ssunna, ṣṣḥur sunna, walakin ma ṣṣiyam xaṭi. Am wagi, am wayeḍ, kif kif. Ila daɣen d aytmaten, الاهتمام بالعبادات الفردية وترك أو إهمال العبادات الجماعية. Lɛibadat llant deux catégories. Lɛibadat lferdiyya, taẓallit, ddikr, tigad-agi, kul yiwen ad iɛbed Rebbi weḥd-s. Walakin llant lɛibadat الاجتماعية, المجتمع، التعاون على البر والتقوى، التعاون على الخير، إصلاح بين الناس. ad txedmeḍ leṣlaḥ gar yimdanen, yakk tigad-agi qqaren-asent lɛulama lɛibadat lijtimaɛiyya. Alors, llan kra n yimdanen, lɛibadat lferdiyya, yebded fell-asent, ur ittferriṭ ara, walakin lɛibadat lijtimaɛiyya, ihemmel-itent, yeǧǧa-tent, وهذا خلل، هذا خلل آخر. Ur d-nniɣ ara ad yeǧǧ lɛibadat lferdiyya, u ad ixeddem kan lɛibadat lijtimaɛiyya. لا، لا، يجب أن يجمع بينهما، يجب أن يجمع بينهما، mkul lɛibada ad s-yefk azal-is. Tura, awwalan, tagi akk lmuqeddima, aytmaten, cwiya ṭwila, xaṭer ad tt-neḥwiǧ i ddurus i d-iteddun. Tura, awwalan, taɛrif fiqh al-awlawiyat. D acu-t lmeɛna-is fiqh al-awlawiyat-agi? Awwalan, semman-as fiqh al-awlawiyat, semman-as daɣ fiqh maratib al-aɛmal. Lɛulama aṭas i d-ihḍer fell-as, minhum kitab قواعد الأحكام في مصالح الأنام لسلطان العلماء العز بن عبد السلام. Aṭas n lɛulama imusnawen d-yuran f lmewḍuɛ-agi. U llan wigad i s-isemman fiqh al-awlawiyat, llan wigad i s-isemman fiqh maratib al-aɛmal. D acu i lmeɛna-is taɛrif fiqh al-awlawiyat? Bixtiṣar, meɛna-is معرفة الأسبقيات في الأحكام والأعمال وفق الموازين الشرعية. D acu lmeɛna-is? Ad tissineḍ amek i myezwaren lumuṛ, ama di ttakalif, di leḥkam ccerɛiyya, ama di ttakalif, ama di lxedmat, ama muxtalif leɛmal. D acu d lmizan? Lmizan n ccreɛ. Mačči lmizan-inek, xaṭer ukan tuɣal ɣer lmizan-nneɣ, mkul yiwen d acu yeǧǧa d amezwaru. Walakin ccreɛ d netta ara ixedmen timezwura, هو اللي يوضع الترتيب الأولوي, d netta ara irettben lumuṛ ɛla ḥsab leḥkam n ccariɛa lislamiyya. هذا التعريف يفيد, d acu lfayda-ines? Aṭas n lumuṛ. منها يفيد وضع الترتيب أولوي في الأصل والفرع، معناه تقديم الأصل على الفرع، يعني ayen yellan d luṣul yezwar f lfuruɛ, ayen yellan d lferḍ yezwar nnafila, ayen yellan d lahem yezwar lmuhim, ayen yellan d rrajiḥ fi lmasail lfiqhiyya yezwar lmerjuḥ, وهكذا. ثانيا، ad nmeslay, النقطة الثانية، فقه الأولويات والمصالح الشرعية. D acu lmeɛna-is? Awal n ccreɛ yewwi-yaɣ-d lmaṣaliḥ, yenha-yaɣ f ayen yellan diri-t, f ayen icemten, f ayen ixeṣren. Alors, lmaṣaliḥ i d-yiwi ccreɛ llant trois catégories. Umi qqaren lmaṣlaḥa, nnuɛ amezwaru qqaren-as ḍḍaruriyat, wis sin qqaren-as lḥaǧiyat, tis tlata qqaren-as التحسينيات أو الكماليات. Tigad-agi aytmaten myezwarent. Ḍḍaruriyat timezwura. D acu ḍḍaruriyat? Tigad-agi d-nniɣ di lmuqeddima. Ddin ḍaruri. Ur nezmir ara ad nɛic mebla ddin. C'est pour ça isem-is ḍaruri. Maṣlaḥa ḍaruriya. كلية من الكليات الخمس. النفس. Ilaq ad nḥafeḍ f nnefs, ur ilaq ad tt-nḍeyyeɛ. Lɛirḍ, nnif, nnesl, ilaq daɣ ad nḥafeḍ fell-as. Kadalika lɛaql, ad nḥafeḍ f lɛaql, imi iruḥ lɛaql, acu d-yeggran? Kadalika tis xemsa, lmal, ilaq ad nḥafeḍ f lmal. Ṭabɛan, bla ma ṭewleɣ i temsal-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ kan, tigad-agi, semma-asent ccariɛa المصالح الضرورية neɣ الكليات الخمس, tigad-agi d timezwura. Mbeɛd, ad d-asent umi qqarent lḥaǧiyat. Lḥaǧiyat, yeɛni muxtalef rruxes i d-yefka ccreɛ. Ayɣer? Bac ad ɣ-issufeɣ si lḥaraǧ, ad ɣ-issufeɣ si ṭṭiq ɣer lewsaɛ. Matalan, ad tafeḍ yiwen d amuḍin, ur yezmir ara ad yeẓẓal s ibeddi. D acu ara s-tiniḍ? Ad s-tiniḍ, madam hunaka ḥaraǧ, ẓẓal s tɣimit. Ad tafeḍ yiwen ur yezmir ara yetweḍḍi s waman, yehlek. Ini-as tweḍḍi neɣ teyemmem s weẓru neɣ s wakal. فتيمموا صعيدا طيبا. Tagi d lmaṣaliḥ lḥaǧiyya. Mačči lmeɛna s-qasi neǧǧ taẓallit, ala. Taẓallit ḍaruriya. ولكن هناك مصلحة حاجية قررتها الشريعة. لماذا؟ رفعا للحرج. Ha-t-an, ma sha Allah. Ilumi qqaren teḥsiniyat, على سبيل المثال, neɣ lkamaliyat, nezmer ad s-nsemmi ccɣel les options. Les options. Ad tafeḍ matalan yesɛa ṭumubil. Ṭumubil ad tessawaḍ, ad txeddem ccɣel, ma sha Allah. Mi ak-ini, wah a Rebbi, ad tili climatisée. Alors, aclimatiseur d l'option wagi, mačči d, yak akka. Alors, ma yella nezmer ad d-nini ssiyara-nni tlaq, walakin aclimatiseur ad d-yas après. Yelha ma yella, walakin d lkamaliyat, ccreɛ-nneɣ, mi ara k-yini matalan di sunnat Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ma iruḥ yiwen ɣer lǧameɛ, ad yels llebsa tacebḥant, llebsa zeddigen, ma ca Allah, ad ixdem lɛiṭer ila axiri. Tigad-agi d lkamaliyat. Mačči ad yels aqendur acebḥan, yecbeḥ, yemleḥ, idewwec, ixdem rriḥa, ur ittẓalla ara. Ɣer kra lɣaci ad ɛeddiḍ fell-as, wellah arma akken d amẓallu. Ixi tettwalim-ten. Ad d-if wellah ar normal. Yecbeḥ, yemleḥ, aqendur acebḥan. Ha, semḥet-iyi, ula d iḍebbalen, semḥet-iyi, mačči d titawit ɣer deg-sen, xaṭer d-iniɣ acu ẓriɣ. Yiwen wass nniɣ-as i yiwen, acimi telsiḍ, ma ca Allah, aqendur, tacacit, tout va bien. Nniɣ-as i tẓallit, ah, yenna-k nekk d aḍebbal. Allah, ya Rebbi, Allah. Ṣafi txedmeḍ llebsa n limam, n limam. Allah, lukan akken af deg umkan akken iɣeẓẓal yes-neɣ. Normal. Mbeɛd d aḍebbal, yeqqim d aḍebbal, muckila, ur fhimeɣ ara sser, win yesɛan sser ad d-yefk lǧawab. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ur ilaq ara ad yili umdan sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi teldiɣ irka, ya mzewweq men berra, wacḥal-k men daxel. Ṭeyyeb, tura ad nuɣal di tertib lmaṣaliḥ. Lmaṣaliḥ-agi f ḥedd data, illa daɣ yiwen tertib muhim. D acu lmeɛna-is? Ad d-fkeɣ lmital. تقديم المصلحة المستقبلية القوية الدائمة على المصلحة الآنية العارضة الضعيفة. Ad d-fkeɣ lmital. Lmital min tarix lislami. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi yexdem ṣulḥ Ḥudaybiya, watiqet ṣṣulḥ, mi iruḥ akked netta d kuffar, mi iruḥ ad t-istenyi, alors, xeddem l'imla, la dictée, yenna-yas, kteb, ger fulan, kteb bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Yenna-yas, bdu s bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Inṭeq-d yiwen si lkuffar-nni, zzaɛim-nsen, acu s-yenna? Yenna-yas, ala, ur ketteb ara bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, kteb bismika Allahumma. Dɣa Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yas i lkatib-nni, yenna-yas, kkes bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, err bismika Allahumma. Llan ṣṣuḥaba am akken ẓẓayet fell-asen. Iɛǧaba ad tekkseḍ bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ad teǧǧeḍ awal bismika Allahumma. Xaṭer ma d-iniḍ bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, meɛna-s tagi iban deg inselmen. Ma d-iniḍ bismika Allahumma, tzemmer ad tesɛu lmeɛna wayeḍ. Mbeɛd, ṣafi dagi Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, amek ad d-iniḍ, yeǧǧa ḥaǧa, yeǧǧa si lḥeqq-is, yeǧǧa, walakin tettwali ɣer zdat. Mbeɛd, yenna-yas, lwathiqa-agi n ṣṣulḥ ad tili gar Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akked leflani. Nnan-as, xaṭi. Yenna-yas, law amanna bika rasul, lukan neẓra belli kečč d rasul, lama ḥarabnak, lukan numen belli kečč d rasul, ur k-nettḥarab ara. D acu ara nekteb? Yenna-yas, ketbet Muḥemmed ben Ɛebdillah. Isem-ik akked yisem n baba-k. Ama ṣṣifa-agi Rasulullah ur tt-neḥwaǧ ara. Akken Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqbel, yenna-yas, kteb Muḥemmed ben Ɛebdillah, isem-is akked yisem n baba-s. Ṣṣuḥaba, ma kan ad ken-d-iniɣ, ẓẓayet fell-asen. Walakin d acu yeḍran? Wagi semman-as win yebɣa di ssira, isem-is Ṣulḥul Ḥudaybiya. Xaṭer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeddizisti dagi, yeǧǧa si lḥeqq-is di tnuqṭa-agi, tagi maṣlaḥa aniya, aniya, tura kan. Walakin netta yettwali ɣer zdat. Yettwali lmeṣlaḥa lmustaqbaliya, yettmuqul l'avenir, le futur, ar zdat, yerna lmeṣlaḥa qawiya da'ima. D acu-t? Yeḥwaǧ lhudna. Yeḥwaǧ ad tili lhudna, la paix, gar-as akked weɛdaw. D acu ara yexdem? Yexdem tlata lumuṛ. Amezwaru, iṛebba-d irgazen, iṛebba-d ṣṣuḥaba ara irefden risalat lislam bac ad ssiwḍen lɛalamin. Tagi d tamezwarut. Yeḥwaǧ cwiya rraḥa, cwiya lehna, la paix, bac ad iṛebbi irgazen. Yestetmer, yinvesti la paix-nni, la période-nni, la paix, lmudda-nni. Tis snat, lfayda tis snat, d acu yexdem? Yekteb rasail ila lmuluk. Yura tibratin i lmuluk lɛalam. Yura-yasen tibratin i lmuluk lɛalam, ru'asa lmuluk lɛalam. Aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Yakk rrasail i yekteb i lmuluk. Yesɛa furṣa, xaṭer atan di ssilm, lukan di lḥerb ur yesɛa lweqt ad yexdem umuṛ-agi. Tis tlata, tafarraɣ li necri ddaɛwa. Ad tili الانتشار الأفقي ثم الارتقاء العمودي. الارتقاء العمودي خاص بالصحب الكرام. Ad ten-ittkewen, ad ten-ittṛebbi bac ad sɛun niveau ɛlayen di lislam. U fi nefs lweqt ur iɣfil ara fi necr ddaɛwa على المستوى الأفقي، الارتقاء العمودي والانتشار الأفقي. Aṭas lfaydat i d-yiwi Nnabi صلى الله عليه وسلم imi yestenya ṣulḥ Lḥudaybiya. Lidalik Lqur'an Lkarim isemma-yas i ṣṣulḥ-agi الفتح المبين، إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Surat Lfetḥ, Tagi tusa-d ɣef ṣṣulḥ Lḥudaybiya, mačči ɣef Fetḥ Mekka. Fetḥ Mekka d layat tiyaḍ. Alors Ṛebbi subḥanu yefṛeḥ u yeqbel d acu i yexdem Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam s lḥikma-ines, u isemma-yas Lfetḥ Lmubin. D acu lfayda n nekni? Ad Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yezwer lmeṣlaḥa ad d-yasen après di lmusteqbel, ijehden, idumen ɣef lmeṣlaḥa n tura. Tura, akken i tura. Tura kan, ad tketbeḍ bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim neɣ ad terwi. Ad nuɣal ɣer lgirra, ad nuɣal ɣer lḥerb. Lukan yexdem akka, ur d-yettawi lfayda n tiyaḍ. Tagi faqat ay atmaten, mazal d-fkeɣ amtila katira fi lmusteqbel, incallah, fi ddurus lqadima. Tura atan nfuk taniyen. Taliten, fiqhu l-awlawiyat wa lmamurat ccerɛiyya. Lmamurat, yeɛni timsal i ɣ-d-yumer Ṛebbi subḥanu. Lawamir, awamir, les ordres, lawamir n Ṛebbi subḥanu. Dagi aytma, aṭas n lawamir i yellan. Aṭas n lawamir i ɣ-d-yefka Ṛebbi subḥanu. Walakin nekni, bac ad tent-nefhem mliḥ mliḥ, ilaq ad nesɛu fiqh al-awlawiyat-agi ad d-necreḥ akka ass-a. Matalan, taqdim al-fara'iḍ ɛala ssunan wa nnawafil. Lfara'iḍ usant-d s lawamir, wa ssunan wa nnawafil usant-d s lawamir. Tagi d lamer, tagi d lamer. Walakin smeḥt-iyi, mxallafent. Lferḍ deg umkan-is, ssunna deg umkan-is. Ad fkeɣ lamtila min laḥadit. عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, acu d-yenna? بني الإسلام على خمس. Lislam yebna f xemsa terkizin. Ṭeyyeb, d acu-tent terkizin-agi? Yezwar-d لا إله إلا الله محمد رسول الله, d tamezwarut. Tis snat d taẓallit, am akka d-cerḥeɣ di lmuqaddima. Lḥadit wayeḍ, عن ابن عباس أن النبي عليه الصلاة والسلام بعث معاذ بن جبل, iceggeɛ-it bac ad ixdem ddeɛwa di Lyaman. D acu i s-yenna? Yenna-yas, وطبعا هذا الحديث تكرر حتى مع الصحابة الآخرين, mačči kan mɛa yis, walakin اختار هذا الحديث. Yenna-yas: يا معاذ, ad t-ittweṣṣi, yenna-yas: ادعهم, mi ara tawḍeḍ ɣer ɣur-sen, ادعهم إلى شهادة لا إله إلا الله وأني رسول الله. In-asen belli Ṛebbi yiwen, ma d Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d ṛṛasul n Sidi Ṛebbi. Yenna-yas: فإن هم أطاعوك لذلك, ma yella qeblen, ḍuɛen-k, ruḥ ar ddaraǧa tis snat, فأعلمهم, ssiweḍ-asen lexbar belli Ṛebbi افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة. In-asen Ṛebbi yefreḍ fell-awen xemsa tẓulla ger yiḍ akked wass. فإن هم أطاعوك لذلك فأعلمهم, ma yella ḍuɛen-k qeblen, xebber-iten belli Ṛebbi افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. حديث صحيح متفق عليه، البخاري ومسلم. Ini-as daɣ, ini-asen Ṛebbi yefreḍ fell-awen ṣṣadaqa, yeɛni zzakat, ad tettwakkes i laɣniya wa truḥ ɣer lfuqara. Lidalik ay atmaten, bac ad nefhem, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ixdem-asen tertib al-awlawiyat, yefka-yasen maratib al-aɛmal. Ḥadit wayeḍ, عن طلحة بن عبيد الله, inak yusa-d yiwen n wergaz, جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام من أهل نجد, yiwet n tmurt isem-is Najd, ini-as: نسمع دوي صوته ولا نفقهه. Yusa-d izehher am yizem. Ini-ak nesla i zzhir-is, walakin ur nefhim ara awal-is. Yusa-d direct Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yak فلما دنا منه, armi yewweḍ ar ɣur-s, سأله عن الإسلام. Ini-as: acu-t lislam-agi? D acu i s-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? Inna-yas: lislam ad tẓalleḍ xemsa tẓulla ger yiḍ akked wass. Mbeɛd ini-as: a ṭar ila wayen nniḍen, xaṭer iwala tamexluq am wagi ur yeḥwaǧ ara ad s-tefkeḍ nnawafil. Qedder, ad tqeddir, xaṭer kra lɣaci, lukan ad s-teččareḍ akk ddin, aṣil xemsa tẓulla, umbeɛd ṭhur snat qbel snat, apari neɣ rebɛa, lmeɣreb apari lmeɣreb snat, mbeɛd lɛica, ṭṭarawiḥ, mbeɛd lqiyam, mbeɛd Remḍan, mbeɛd letnin d lexmis, mada bik ad tiḍam Sidna Dawud, yiwen wass yuẓam-it, yiwen wass kada wa kada yečča-t, mbeɛd zzakat. Rju. Allah, surcharge. Ruḥ-as, ur sxeddem ara la charge, yeɛni s waṭas. Cwiṭ, cwiṭ. Derǧa bderǧa. Kečč ruḥ am ṭumubil ma yeddimarin s la première, mbeɛd deuxième, troisième, mi tekcem l'autoroute quatrième, ma sha Allah, alxir ar, i ma yella tuli Ɛin Lḥemmam, alxir, asin cinquième Ɛin Lḥemmam, neɣ Larebɛa Muzin Leswar. Almuhim ad telḥu bac ad taweḍ. Merra s deuxième, merra s troisième, la nekkni lmuhim ad nelḥu bac ad naweḍ. Alors ḥadari, des fois, من الناحية المنهجية nessexṣar. Ad s-neččar yiwen la charge, alamma yefcel, am ulɣem-nni, alamma ur yezmir ad yekker. Dɣa ad yekreh akk ddin. Sidna Ɛumar ben Lɛaziz, yenna-as mmi-s, ula netta yettḥar, asmi yuɣal d lxalifa n lmuslimin, yenna-as: يا أبت, yenna-as, aql-ak tura, الأمر gar ifassen-ik, لقد آل الأمر إليك, keččini xalifat lmuslimin. Alors, ألزمهم بالحق جملة, inselmen-agi, lzem-iten s lḥeqq akken ma yella, kamel. Yenna-as: يا فلان، يا ولدي, yenna-as: إن الله قد ذم الخمر في القرآن مرتين ثم حرمها في الثالثة. Awd Ṛebbi subḥanu ur iḥerrem ara lxemr direct, par étape, yiwet yiwet. Yenna-as: لو ألزمتهم بالحق جملة لرفضوه جملة. Ata ḍeggren ḍerba weḥda, ilaq yiwet yiwet. Ad nuɣal ɣer lḥadit-agi, s awal-agi, di lmunasaba nniḍen, إن شاء الله وقدر. Mbeɛd, acu s-yenna umexluq-agi? Yenna-as: a tara yella wayen nniḍen? Yenna-as: ala. D acu i s-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Yenna-as: لا إلا أن تطوع. Izwar-as la. Yertaḥ. Ṣafi, ulac ayen nniḍen d lferḍ. Siwa ma tebɣiḍ kečč, tuɣal ɣer lebɣi-s, ha? Ɣer lebɣi-s. Ma tebɣiḍ ad tezgeḍ taẓallit nnafila. Ikemmel isteqsay-it. Yenna-as Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: daɣ Ṛebbi yefreḍ fell-ak, fell-aneɣ merra, صيام شهر رمضان, aggur Remḍan. Yenna-as: hal tara yella wayen nniḍen? Yenna-as: لا إلا أن تطوع. Ma tebɣiḍ ad tezgeḍ s lebɣi-s. Yenna-as: zzakat kif kif, yiwet yiwet. Mbeɛd amexluq-agi temtem iruḥ. Yenna-as: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص. Yeggul, wallah ma zegdeɣ rrekɛa, ur zeggadeɣ iqiḥ. Dagi Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d acu s-nnin ṣṣuḥaba? Yenna-as: أفلح إن صدق. أفلح إن صدق. Ma yella yeṣdeq, alors yefleḥ, yenǧeḥ. Mi d-nniɣ awal-agi, mačči dɣa nekkni tura neṭṭef kan di lferḍ. La, la, nexdem lferḍ, ad nernu ssunan. Walakin bac ad nefhem la méthodologie, lmenhajiya n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Daɣ di lfara'iḍ, iluma kan تقديم فرائض العين على فرائض الكفاية. Daɣ furuḍ lkifaya, daɣ mxallafen, kul yiwen ddaraǧa-ines, ad uɣal ɣur-s ɛla kulli ḥal fi lweqt al-axer. Tura axiren, ad hedreɣ rabiɛan, فقه الأولويات والمنهيات. Neẓra فقه الأولويات والمأمورات. Tura فقه الأولويات والمنهيات. Daɣ yella wanda ɣ-d-yenha Ṛebbi subḥanu: ur xeddem ara, ur xeddem ara, ur xeddem ara. Lmenhiyat-agi mačči kif kif. Am kul yiwet di ddaraǧa-ines. Ad d-fkeɣ mital. Lḥadit ṣaḥiḥ, lmuttafaq ɛalayh. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-asen i ṣṣuḥaba: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Timeqqranin di ddunub llant, walakin llant timeqqranin timeqqranin, les poids lourds-nni timeqqranin. Dɣa yebda-t-id ihedder yiwet yiwet. Matalan, ihder-d f qatl nnefs, yiwen bac ad ineɣ yiwen bɣir lḥeqq, ihder-d f zzina, akramakum Allah, ihder-d f meɛṣiyat lwaldin, ɛuquq lwaldin, ihder-d f ccahadat zzur, Lmasiḥ, ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة الزور. Itwekkid fell-as. Alors tigad-agi d lmubiqat timeqqranin. Bac ad nẓer, llant lkabair, llant ṣṣaɣair, llant lmubiqat, llant sseyyi'at timecṭaḥ, lamam, aṭas i yellan. Tigad-agi mazal ɣer ttafaṣil, ncallah, dders d-iteddun, walakin sagi baɛḍ lamtila. Ad d-msiɣ tlata temsal. Lkufr, ccirk, nnifaq. Dagi nettemḍurru bezzaf, d atiri. Ad tafeḍ inselmen wa yestiri ɣef wa. Aṭas umi teslam, yiwen ad s-yini wa kečč d lkafer. Aṭas umi teslam, yiwen ad s-yini wa keččini d mucrik. Aṭas umi teslam, yiwen ad s-yini wayeḍ keččini d amunafeq. Alors, annect-agi akk neẓra-t, ha? Tura ad d-fkeɣ lamtila. Awal n lkufr, kufran. Illa kufr lmilla, illa kufr nniɛma. Ad d-fkeɣ lmital, u mazal ɣer lmawaḍiɛ-agi, لأهميتها في مستقبل الأيام. Ma tafeḍ yiwen ikfer s Ṛebbi subḥanu, كفر بالله, wa neɣ كفر برسول الله, neɣ كفر بالكتب, neɣ, wagi kafir. Wagi d-yewɛed Ṛebbi s ǧahennama éternelle di laxert. Ha, kafir, ǧahennama. Ata. Ṭeyyeb. Ad nuɣal ɣer lkufr l-asɣer, neɣ lkufr-agi amecṭuḥ, neɣ kufr nniɛma. Ɛla balkum tameṭṭut ma yella ur testeɛṛef ara s urgaz-is, tagi kafira, walakin kafira fi nniɛma, mačči fi lmilla. يكفرن العشير, Ad tafeḍ argaz-is ixdem lxir kullec, ixdem lwajeb-is normal, yettaɣ awal, ibedd di uxxam-is, i warraw-is, tout va bien. Kac nhar, ur ixeddem ara ḥaǧa, ad s-tini keččini, jamais walaɣ si lǧiha-ik ayen yelhan, ayen yessefraḥen. Keččini, jamais. A tameṭṭut, ad kem-ihdu Rebbi. Wallah, ar jamais walaɣ si lǧiha-k ayen yelhan. Ad tettgalla, ad teffeɣ abrid, lḥaṣul. Tagi, malheureusement, tesɛa tacekkart-nni n lxir n wergaz-is, tenqer. Ayen ixdem kan iruḥ. Tacekkart-nni n seyyi'at, lɣelṭat, teḥrez, tcudd, ma tecfa-yasent en détail. Tezmer ad d-tesmekti même 20 sna iɛeddan, kada wa kada. Semḥet-iyi ma d-iniɣ awal-agi kamital, mačči lmeɛna-is f tlawin kamel, ḥaca, walakin agi qqaren-as kufr nniɛma. Daɣ gar-aneɣ, ad tafeḍ yiwen, ad s-txedmeḍ lxir ṭul ḥyatek. S ubas ad tɣelḍeḍ, ad yenker akk, nekkar lxir, ad yenker kulci. Wagi kafirun bi nniɛma. Daɣ nekkni ay atmaten, aṭas n yemdanen i ikefren Rebbi subḥanu fi nniɛma. Ifka-yas Rebbi bla cceḥḥa. Ṣṣeḥḥa, dderya, ttjara, kulci labas. Kac nhar, ad s-ifk Rebbi muṣiba neɣ ibtila, ad ɣams ad yesxeṭ, ur iẓall ara, ad yetqelleq, acu akka, u kada. Wagi kafirun bi nniɛma. Mazal ur yekfir lkufr akbar. Wagi, walakin nentabih, هذه كلها لا تجوز ولا تصح، walakin awah Rebbi amdan ad tent-yissin bac mkul ḥaǧa deg umkan-is. Ccirk, illa ccirk ameqqran, win ara ixdem ccirk ameqqran, ama tura am lmasiḥiyin, umi isemman la Trinité-agi, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, wigad-agi mucriken imeqqranen, alors Rebbi yiwen ur yesɛi acrik. Mi ad tafeḍ des fois, yiwen, semḥet-iyi, ad k-d-yawi lḥadit, ad k-d-yawi lḥadit: من حلف بغير الله فقد أشرك. Lḥadit رواه الإمامان الترمذي والإمام أحمد. La kra deg-neɣ ttgallan s lwaldin-nsen. Ad yeggal s baba-s, s yemma-s, s uqerruy-is des fois, ad yeggal s uqerruy-is, wa ad yeggal s warraw-is, wa ad yeggal s jeddes. Yakk lemgillat-agi ur lhant ara, diri-tent. Walakin mačči ma tewɛiḍ i yiwen iggul s tigad-agi, dɣa s-tiniḍ neccini mucriken, mucriken. Mačči d ccirk l-akbar, wagi d ccirk l-asɣar. Ad nuɣal di nnifaq. Nnifaq. Ẓram yiwen lḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-d: آية المنافق ثلاث. Parmi les signes n lmunafeq tlata. Tamezwarut, إذا حدث كذب, mi d-yehder ad iskiddeb. Tis snat, إذا وعد أخلف, mi k-id-iwɛed ad yexlef. Tis tlata, إذا اؤتمن خان, izmer ad s-teǧǧeḍ laman ad tt-iḍeyyeɛ. Ḥadit-agi ḥadit ṣaḥiḥ, رواه الإمامان البخاري ومسلم. Ṭeyyeb, mačči ma yella yiwen yefka-k-d rendez-vous f 10, yusa-d f 11:30, ad s-tiniḍ kečči d amunafeq. Yak ihdu Rebbi awal-agi n nnifaq meqqar. Mbeɛd kečč ad s-d-tawiḍ lḥadit, ad s-tiniḍ sɛiɣ lḥadit. Tis snat, ad d-awiɣ laya gaɛ, mačči kan d lḥadit. Rebbi yenna-d: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Aql-ak ya lmunafeq di tesraft-nni tameqqrant, ɛlay ukessar akk n ǧahennama. Ya weldi, wagi xaṭi, wagi qqaren-as nifaq ssuluk. Wagi umi d-nini Muslim akka, nifaq ssuluk. Ma yehder-d iskadeb-d, nifaq ssuluk. Ma yefka-ak-d rendez-vous, lweɛd ur t-iṭebbeq ara, nifaq ssuluk. وهو نفاق أصغر. Mačči d wigad-agi d-iqsed Rebbi s laya: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Wi d-iqsed iden, iqsed-d nnifaq l-akbar, umi qqaren lɛulama nifaq lɛaqida. Wigad-agi يظهرون الإيمان ويخفون الكفر. Lkufr deg wulawen-nsen, liman beggnen-t-id. Wagi d nnifaq i d-inna Rebbi subḥanahu, d nnifaq l-akbar. Mazal tafaṣil ad asent-id-ḍur s wiyaḍ, in ca Allah. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmat Allah. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق.